Uko nuko Mudibu ngo mumubwire umutima wiwe ugira agahengwe. Karibu mwese, mumpe iminota 2 ikintu regla. Maître Gustave, ndabarungikiye invitation à parler. André, professeur, ndabarungikiye invitation. Uwo ntabona ni Bob. Mumpe iminota 2. Ego, merci. Rumata, karibu, karibu, uburanima abantu umwanya mperaheza ikintu kimwe. Merci beaucoup. Murakoze cyane, Reynolds. Ndagusuhuje, suhuje n'abatumirije bose. Ndababona, ndabona na Gilbert niyo nkuru, nawe umurungikire code. Ndanasuhuje n'Abarundi n'abumva Ikirundi bose bateramye hano turi kumwe. Karibu mwese, turabishimiye kubana namwe uno munsi ngo tuyage ibitwerekeye, tuyage ivy'Uburundi. Ni ukuri mwakoze cyane kutwitaba, n'abandi karibu cyane, musangize iyi space kugira n'abandi baze ari benshi, bumvirize, baterere, babaze ibibazo, twunguranye ubumenyi ku vyerekeye igihugu. Reynold, uraraba ikanda yimuhe Gilbert. Gilbert, nuduge hejuru, nakurunkiye invitation. Nuko Bobo, karibu cyane. Professeur André, Maître Gustave, muraho neza? Bobo, muraho? Yego, muraho Rumata, ndabumva neza, sinzi ko nanje munyumva. Ego me, turabumva, turamukije. Mwakoze ku butumire. Ego, namwe mwakoze kutwitaba. Reka tubaramutse namwe. Professeur André Nikugize, mwiriwe neza? Mwiriwe, sinzi ko munyumva. Ego me, turabumva. Mwiriwe neza, murakomeye, mwakoze kuntumira. Ego, namwe mwakoze kutwitaba. Sinzi ko Maître Gustave atwumva nawe. Mwiriwe Rumata, mwiriwe Reynolds, ndibaza muranyumva. Ego cyane, turabumva, turanabashimiye ko mwatwitabiriye mu kiganiro cacu. Gilbert. Ngo turabashimiye namwe ko mwashoboye kudutumira, nkaba ndamukije n'abandi batumire nabaza kutwumviriza bose. Ego, murakoze cyane. Ndakuramukije Gustave, Maître, ndaramukije na André. Amahoro neza. Mwiriwe. Bob. Amahoro, Mwiriwe. amahoro. Mwiriwe. Mwiriwe Bob, mwiriwe Gustave. Mwiriwe, professeur. Mwiriwe. Ego, nuko Reynolds. Ego, Gilbert, nakurungikiye invitation yo kuanima, sinzi ko wayibonye. Okay, nuko rero reka dutangure ikiganiro proprement dit. Ndashimiye gose aba invités bacu kubona bitavye akamo. Bafashe vraiment ku mwanya wabo. Gustave ari mu kazi, Bob yari busy, Professeur André Nikugize nawe nyene yari busy, ariko kuko igihugu kibikenera, nk'uko bamye babikora, igihugu kibakeneye bamye bitaba. Turabashimiye cane gose, kuko burya abantu tubashimira iyo bitavye Imana. Reka twige wose kuza turashima abantu bagihari, bakiri bazima, bagishobora kuduterera mu vyiyumviro vyabo, badatinya iryo duhure, badatinya umuntu yobakanga ati ivyo ntubivuge ngo kuko jewe mfise igikenye. Egoho, nuko ubu hariko haba table ronde twe twise piège, twise guet-apens, twise traquenard, twise escroquerie, kuko abantu benshi kuva 2005 baraje mu Burundi, barainvestisa, barabafata nabi: Abakenya, Abanyarwanda, Abazungu, eka n'umuntu wa Maître Gustave, umu client wiwe ariwe Sahabo. Urumva niwe twafashe nkaka iboneka cane, kuko twese tumuzi nk'Umurundi. Je ndaza kubaza ikibazo kimwe Maître Gustave, n'ikindi nza kubaza Bob, hamwe n'ikindi kimwe gusa nza kubaza André Nikwigize. Ubwo na Rumata araza kubaza ikibazo. Twebwe aba host na co-host ntituza kubarenza 45 minutes, plutôt une heure. Donc gutangura ubu gushika 20 heures yo ngaha hanze ni twe tuza kuba turiko turabaza ibibazo. Hanyuma ubwo turaca tuce tubugururira, mushobore namwe kupoza ama question. Peut-être tuze kugerageza kutaba répétitif, kiretse hariho nk'ikibazo umuntu yoba yishuye nabi. Je nagira mbaze Maître Gustave, ico kintu ca traité bilatéral allemand, irya kete twabonye, kubera iki bayise harimwo umudagi muri Kira Hospital? Kubera iki mwavyise ngo traité bilatéral anglais? Hoba harimwo umwongereza? Ayo ma traité bilatéral ni biki? Uburundi buhomba iki kuri rirya kete twabonye, twumvise? Dushike twinjira dans les faits kugira abantu mudutahure. Maître Gustave ari muri Amérique du Nord, ari ku kazi, urumva tumubikira umwanya wiwe. Merci beaucoup. Urakoze Renorde kumpa kano kanya kugira nshobore kwishura ibibazo mumbajije, hamwe abarundi n'amakungu bamenya ivyo ari vyo. Nk'uko mwari mubajije, Kira Hospital ni ishirahamwe rihuririyemwo abantu benshi, harimwo abanyamahanga na leta y'u Burundi. Rero mu ntango uwayifonze yitwa Dr François Wall, yari umusuwise guhera mu 1980. Hama yari afise n'icitwa Nimelec. Iyo Nimelec rero iri mu bihugu 25, niyo ituma ibikoresho vyo kwa muganga vyinjira mu bitaro, bigakonstituwa apport y'ama action. Hama rero uwo muntu yarashoboye kwitaba Imana mu 2020, ariko umuhungu wiwe David Wall na Caroline umukobwa wiwe barashoboye kubibandanya. Rero iyo société Swissmed iri constituée de droit britannique, hama ikongera ikaba constituée de droit helvétique mu Baswisi, kubera na siège social yabo iri Genève. Irimwo aba associés benshi de nationalité différentes: abafaransa, abaholande, abasuisse, abasuédois, abongereza, eka n'abarundi. Rero iyo traité bilatéral allemand ije gute? Uwitwa Augustin Bazahica ni umurundi, yahonosheje nationalité yiwe y'Uburundi, ariko afise nationalité y'Abadagi. Yarongoye umudagikazi, baravyarana abana babiri. Arepresenta 10% ya capital muri Kira, akaba aba mu Budagi. Ni umuntu rero akomeye, aserukira muri rya kete mwabonye abigenga bafisemwo imitahe. Rero nico gituma mubona hazamwo iyo traité. Hama nk'uko narinda bivuze, iyindi traité mubona bilatéral izamwo abongereza ni kubera Swiss Made International ifise iri de droit britannique ku ma îles Vierges britannique, hamwe ikongera ikaba n'iy'abasuisse kubera na siège social. Ivyo rero muri droit international commercial n'ibintu bisanzwe. Rero turiko tuja mu mizi y'iryo kete n'ayo ma traité, nuko dubona yuko itariki 10, le 10 septembre 1984, harabaye traité bilatéral hagati y'igihugu c'u Burundi n'igihugu c'Ubudagi. Hama ija en vigueur le 9 décembre 1987. Hama rero nico twise bita traité bilatéral d'investissement allemand. Hama muri article 10 ya paragraphe 6 y'iyo traité, irotoriza yuko hagiyemwo ama litiges bija muri convention de Washington, ico bita convention de la Banque mondiale, iciba tribunal arbitral ya CIRDI, ico bita Centre international pour le règlement des différends relatifs aux investissements. Hama rero iyo procédure arbitrale iri fondée sur la convention pour le règlement des différends relatifs aux investissements, nayo nyene ikaba yaba niyo ni ya le 18 mars 1965, ija en vigueur mu Burundi le 14 octobre 1966. Hama iyi n'ama ratification y'ibihugu nyene irimwo 157 États. Niho muri le 5 novembre 1969 Uburundi bwaca buyiratifia, bwari bwayisinye le 17 février 1967. Hama rero ni naco gituma rero mubona bavuga bati kubera agahombo twagize, kubera batunyaze urukomba amazi, ico bita spoliation y'ayo ma. Action yabo, nico gituma bashoboye kuyishira imbere, baragabisha ministre wa justice ati: "Twaragerageje muri tribunal de commerce i Bujumbura, turagerageza aho hose, tubona ngene mwadutwaye ama action yacu, mugahindura société anonyme mukayigira au mois de janvier 2024 société mixte à participation publique." Ati: "Rero ubu unye tugira twinjire mu mizi, twitware." Hama rero traité bilatéral d'investissement anglais nayo yasinywe hagati y'u Burundi na Royaume-Uni itariki 13 z'ukwicenda muri 1990, ija en vigueur la même date. Uriko uraraba article 5 yayo, iremera iyo tribunal arbitral kandi ikavuga yuko ata spoliation iba ibaye, umuntu aca yiexposa muri iyo Centre international pour le règlement des différends relatifs aux investissements. Hama na article 8 iranavyemera. Hama muri article 54 na za 53 baravugamwo ibintu vyo kwendaminiza, kandi mu gihe uwutsinze bafise guca bafata les biens meubles, immeubles z'igihugu catsinzwe aho kiri à l'extérieur. Aha no kuvuga les biens za Repubulika y'u Burundi. Baranatanga akarorero muco twita jurisprudence, ni ukuvuga turavye ingene imanza z'ahandi zaciwe muri iyo tribunal arbitral, akarorero k'igihugu ca Tanzania, agahombo kagize igihe citwarirwa na société yitwa Eco Development in Europe n'iyitwa Eco Energy Africa. Bayi donc dossier y'iyo nimero iyi ni ARB 17/33 ya 13 avril 1922. Tanzania rero yaratsinzwe, hama rero mu nyuma barayifatira ibintu vyayo. Rero muri ivyo ni ukuvuga iki? Ni ukuvuga yuko Uburundi bushobora kuhahombera ibintu vyinshi. Ni ukuvuga yuko iyo ari nka chance ya nyuma babahaye, mise en demeure mu mategeko, kugira barabe ko bogerageza bikubita agashi, kuko naho ahandi bagira bitware. Kandi ikindi nagira nongeremwo, n'abandi bari inyuma b'Abahorandi, Abafaransa, Abaswedwa, nabo bari mu nzira nk'iyo nyene yo kugira nabo bashobore kwitwara i Washington. Rero umuntu arashobora kwibaza ati: "Mbega ba bantu bo mu gihugu iwacu basinda bibazwa bavuga ati hararaba icobaye, twese iho tushobora kuzoba turi twatsinzwe?" Ariko ibi babibona nk'ibisanzwe, ariko bizokomera mu minsi, kuko n'ivyo baba bafise ahantu hose bemvestishije bizomenyekanwa kandi bishobore gufatwa. Ni ibintu rero bigoye cane ku Burundi buriko bugira agahombo ku makori y'abanyagihugu. Hari akagwi kamwe gafukamye mu nda igihugu, kirirwa karikorera ivyo gashaka. N'ibi rero vya table ronde nkavuga nti ni nk'inamico. Mbega hari ama mesures amwamwe n'umu investisseur araba imbere y'ukuza mu gihugu, akaraba ati: "Mbega ko hari imanza n'ubutungane buri mu kwaha kwako kagwi, ata mahoro ariho, igihugu cama kibi ca mbere mu kurya ibiturire, ca nyuma mu butunzi, ca nyuma gikenye, bafise inzara, ivyo vyose twe twoza gukora iki?" Turavye n'izo manza rero, kara karyo, kuko nk'urwo rubanza ni ka emblématique imwe izingamitse igihugu mu bintu vyinshi, bivye imitahe, ibintu biboneka kuri iyo kaya kira n'ifungwa rya Dr Christophe Sahabo. Kandi aho ari hose amenye yuko tumushigikiye, nos pensées vont vers lui, abe magabo, Imana iramubona kandi azosohoka atsinde. Rero ivyo vyose vyari ibintu bituma leta y'u Burundi yo kwikubita agashi, igashira mu ngiro, igasubiza imitahe y'abandi n'abo bagwiza tunga boza. Ikindi nagira mvuge rero kirimwo amahinyu, naho mutakimbajije, nkeka Bob arabizi canke professeur Andre baraza kumfasha. Kera ingene vyagenda kugira umuntu astimule les investisseurs baze mu gihugu, vyaca muri ministère ya planification, bigakorana na PNUD ibiri mu Burundi, bakagenda hanze bakagira plaidoyer mu bagwiza tunga, bakaza, ico bita les amis du Burundi. Ubu naho vyagiye muri ministère ya affaires étrangères kwa Shingiro, ntibigigwa, agaca abicisha muri canal ya diaspora iri pro le pouvoir en place, hamwe n'izindi ziyiyamiriza mu makete zagiye ziragira zari zisanzwe ziriho. Rero ukabona ko biragoye ko abagwizatunga boba convaincus. Ahanini abagwizatunga baza kubera hariho n'ubuserukizi. Bwabo mu gihugu cacu, yaba mu ma ambassades, izo za PNUD zibabwira ukuri. Ora amaraporo zitanga, c'est de la catastrophe. Igihugu kiri failli, kigeze aho umwasi ashaka, biragoye kukihanfurua. Rero ibintu vyose biranyuranye, ama procédures bakoresha yose ntabaho. Biragoye rero ko umuntu yoshobora kuzana imitahe yiwe mu gihugu kimeze uko, turimwo umuriro, kitubahiriza amategeko. Aho sinavuze ibintu biri inyuma ya muganga Christophe amaze 32 mois sans procès, ataraburana mw'idonido. Ivyo ntibibaho kw'isi namba n'akamaramaza. Sinosubira inyuma, nama nabivuze mu ma spaces menshi ku nsamirizi. Bob aramfasha, RPA ntako itakoze, twerekana amabi, twerekana violation procédurale. Sinobisubira inyuma. Ni umuntu umuganga yamubwiye yuko ashobora gusubira i Bujumbura akivuza, afise insuffisance rénale. Baramubwiye ko agira ibipimo vy'umu spécialiste mu Ruyigi, ntahariho. Aragwaye, afise chronique ya asthme yavukanye, yama imuzingamitse, nta nico bibabwiye ivyo vyose. None wumva uwo mu investisseur yoza gukora iki? Aha sinavuze abandi bagandaguwe bakirahwata, abantu bagerageje benshi mu vy'ubutunzi bagiye baricwa. FOCODE mwabonye ku mbuga ngurukana ingene igira rappel yavyo guhera ejo. Rero n'ibintu bigayitse biteye inyuma. Simbona ingene nobikarifya. Aho mubona no muri OBR bariko bagira ama changements atabaho, bazana ni bonnet blanc, blanc bonnet, basubiriza ba bandi nyene. N'uwugiye ntibamufate ngo bamubaze amahera iyo yagiye, nakamaramaza. Rero muri ivyo vya traité nagiye kure, mu mbabarire, ariko nabona umenga birakenewe. Sinzi ko nashoboye gutanga inyishu ibereye. Renord, murakoze. Ego, mwatanze inyishu ibereye, ariko mumbabarire nsubire mpoze question n'abariko baratwumva. None ijya kete y'abajya Bongereza n'abajya Badagi kuri ivyo vya traité bilatéral, muri make bavuze bati mutadusubije ivyacu, nta Mudagi, nta Mwongereza twe tuzosubira kwemerera gukorana namwe. Muri make tuzohora tubwira aba investisseurs bacu tuti mukoranye n'abajya abantu, on ne vous protège pas, mu majambo yumvikana. Mu majambo yumvikana, rirya kete nico bita mise en demeure. Bandikiye umushikiranganje w'ubutungane, ministre wa justice, bamubwira yuko ati twebwe tugirire mu débloque situation yacu, ama action yacu mwatwivye, mwayabaye spoliées, muyadusubiza. À défaut, on va saisir le Centre international pour le règlement des différends relatifs aux investissements i Washington, twitware, kandi conséquences nizi, nizi, nizi. Nukubagabisha, kubabwira ivyo. Hama kandi inyuma y'ivyo n'ivyo muvuze birimwo n'abandi bagwizatunga bazokumva kamo kabo bariko baritwara. Kandi sabo Badagi canke abo Bongereza gusa, nababwiye ko n'abandi bari inyuma bimirije gukora ibintu nk'ivyo nyene mu kwitwara. Kandi igihugu gihomba ibintu vyinshi uriko uraraba, kuko baraba ico bita manque à gagner na perte subie muri uwo mwanya nyene, nico twita lucrum cessans, donc iyo manque à gagner, na damnum emergens, donc iyo perte subie. Ni uriko urabiharura usanga na investissement zabo, amafaranga bakoresheje azoba ari nka fois 5 kuyo bazobendaminiza, kuko bararaba guhera muri 2022. Nuba rero ngerageje kukwishura muri iyo nzira. Yego, murakoze cane gose ku nyishu zanyu. Hari icizere muba mufise, mubona umenga perezida yoba abizi ivyo bintu ko biriko biraba? Perezida Mwaramwandikiye? Perezida nta kintu na kimwe atazi. Kuva Christophe afatwa, hariho umushingwamanza wiwe, Maître Sandra Ndayizeye, ntako atakoze kugira abonane na directeur de cabinet w'umukuru w'igihugu. Barabonanye. Ikintu cose arakizi kuva ku muzi gushika hejuru, nta kintu na kimwe atazi. Perezida vyose abigira n'ibigirankana. Dosiye ibiri mu minwe yo muri documentation, kubera Charles Ndagijimana ari umugenzi mpfapfe wurya atwara documentation iri Ildefonse Habarurema, bava hamwe, nibo bafashe iyo dosiye baja mu gutwi couple présidentiel ati bunguka uku nuku nuku nuku. Hama dosiye barayizingamika, barayizi, ntiboreka kuyiyobegwa. Bafise abahanuzi muri présidence bizi ivy'amategeko, n'abagenzi babo barazi inkurikizi. Ntaco bibabwiye, ntaco bibabwiye. Je rero kuri jewe mbona ahubwo iyo nzira ya arbitrage yatevye. None twokonkluwa yuko perezida abizi, hama ko iyo ariko aridoga avuga yuko aba juristes bamukorera nabi, ko afise abakozi babi? Abariko baraducamwo tutabona, canke nibiki? Twe twovyita gute nk'abanyagihugu observa ibintu nk'ivyo? Effectivement, nk'abanyagihugu mwomenya ko ari inkinamico, ni film, ni théâtre. Wenyene Christophe agifatwa yaravuze ati: "Nariko mupfunga nka procureur aviola la séparation des pouvoirs, article 214 ya constitution. Wewe asekurukira pouvoir exécutif en vertu de l'article 93 ya constitution." Yaremanze mu maradiyo ko yari kumupfunga nka kurya yagirizwa ngo ibintu ngo vy'amahera, ngo isesagurwa, ngo yarivye ibi. Aja asubira mu kibanza c'ubutungane, arakonkerewa. Bisigura ko iyo dosiye yayize, bisigura ko ari we ari na nyuma yayo, ari waboshe Christophe Sahabo. Ok, murakoze. Nagira mpe umwanya Rumata apoza ama question, kuko ndabona umwanya wanje wagiye, turi 19h21. Navuze nti turaza kugumana abashitsi bacu gushika 20h, hanyuma tuce twugurura inzira abantu bashobore gupoza ama question. Rumata, ijambo ni gwawe, hanyuma tuce turekera Gilbert ashobore kuyadresa ku bashitsi. Merci beaucoup. Murakoze cyane, Reynold. Jewe nta bibazo byinshi mbaza, reka mbaze ikibazo kimwe, kuko ibintu numvise Maître Gustave avuze n'ibindi nsanzwe nsoma, amakuru umuntu aba amenya hirya no hino. Jewe ndibaza ikibazo, reka ndagitumbereze umujournaliste Bob. Ikibazo jewe mfise: kiya gihugu kiyobowe na Ndayishimiye, cyangwa hari uwundi muntu ari hejuru ya Ndayishimiye? Kuko je sindavyumva, kuko urumva ibintu akora, ibintu avuga, hari igihe umuntu yibaza ati: "Ese ariko arataka?" Naho muvuga ngo ari muri bacemwe ntibabona, numva umenga birarenga ivyo bintu bya bacemwe ntibabona, kuko amajambo akura mu kanwa, muravye ibintu akora, biteye ubwoba. Jewe ndibaza nti: eske ikibazo mu Burundi, dufise ikibazo ca perezida, cyangwa dufise système? Hari iki? Kuko urumva ibintu avuga n'ibintu akora biteye ubwoba, ntibifise insiguro. Hari uwundi muntu ari hejuru ya perezida Ndayishimiye yoba amufasha kuyobora igihugu? Urakoze Rumata, ubajije ikibazo nivyo kigoye, ariko reka ngerageze kucishura, kandi ndacishura uko ndabizi, kandi kumbure uko abatari bake babibona. Urabona, uravuze wenyene uti: "None je ndafise ikibazo, numvise ivyo Maître Gustave aje kuvuga, ndiyumvira vy'ukuri, none igihugu c'u Burundi gitwagwa na Ndayishimiye?" Ico kibazo muri CNDD-FDD, ico kibazo n'amakungu yaraciyumviriye kenshi mu myihwezo igenda iraba, mu maraporo, mu vyegeranyo bitandukanye, mu buserukizi bw'ibihugu bitandukanye, mu manama bagira, ico kibazo kiragaruka. Kandi ntibitanguye kuri Ndayishimiye, no ku muhisi Nkuru Nziza baravyiyumvira. Alors ivyo rero bisigura iki? Bisigura ko hariho igipfungu c'ingene Uburundi butwawe. Iyo rero mu gihugu hariho igipfungu c'ingene igihugu gitwawe, ni ukuvuga yuko n'amayobera n'amananiza. Ivyo ni ukuvuga yuko nk'ubivuze, muri CNDD-FDD canke mu Burundi nta système ihari, ico bita système politique. Nka kurya tuvuge muri Etats-Unis, twovuga tuti le système politique américain, le système politique français, muhora mwumva ingene abantu babivuga. Ni ukuvuga ko haba hariho un système, ibintu ingene bitunganijwe. I Bujumbura rero muri CNDD-FDD nta système ihari. Reka ndabivuge mu majambo kumbure yumvikana mu Kirundi, ndaza kugerageza ndabe ko notora ijambo nkoresha. Mu bisanzwe i Burundi hatwara anarchie. Ico rero nico abantu benshi bize, abantu benshi iyo bariko baragira analyse y'ibiba mu Burundi nico kibananira, kuko bibaza, bagira analyse zabo biyumvira ngo hariho ngo un président, ngo hariho un parlement, ngo hariho un sénat, ngo hariho une armée, une police, hariho une justice. Iyo rero mu Burundi ugiye kugira umwihwezo ugahera kwiyumvira ko ivyo bintu bihari, ni ukuvuga ko biba bikunaniye, kuko ntuza gutora inyishu y'ivyo urondera. Tout simplement ukoreye kuri donnée yuko mu Burundi hari anarchie, ni ukuvuga ni umusururu, ni ukuvuga n'akajagari. Reka dukoreshe ijambo ryumvikana na bose: mu Burundi hatwara akajagari. Reka dufate akajagari. Ni ukuvuga yuko mu Burundi nta mukuru w'igihugu ahari akora amabanga ajejwe. Oya, hariho umukuru w'igihugu bahaye, beretse Abarundi, mugabo mu Burundi hatwara umuntu uwo ari we wese ari muri CNDD-FDD, afise ico amaze. Ni ukuvuga iki? Ni ukuvuga yuko Reveriyano Ndikuriyo, perezida wa CNDD FDD, arashobora gufata ingingo, Perezida Evariste Ndayishimiye akagwa mu gahundwe, yabaza abantu ati: "Ibi bintu ninde yabitegetse?" Abantu bakamubwira bati: "Ibi ni umukuru w'umugambwe yabivuze." Agaca ahora, kubera ko niko batwara n'akajagari muhora mwumva. Reka ndabaha akarorero gasanzwe. Umukuru w'igihugu ahari, Evariste Ndayishimiye, ikintu conyene afise ashoboye, nahone iyo abisavye uruhusha akandi kagwi nyene kabo basanganywe kugira amafuti, arashobora gusinya ikintu bita décret, agakura umuntu canke agashiraho uwundi. Mugabo ivyo nagira ndababwiye yuko ntashobora kubikora iyo atasavye uruhusha ka kagwi k'inkorabara basanzwe bakorana. Reka ndabaha akarorero gasanzwe cane gose, gasanzwe, mfatire ku bintu nzi. Muri CNDD-FDD, abajenero atari bake, abagumyabanga atari bake, bari mu mugambwe bafise igihagararo, baramaze kumubwira kenshi bati: "Ibara ryaraguye muri iki gihugu c'u Burundi. Igihugu c'u Burundi ntikigira renseignement, ntitugira ibintu dukorerako. Nico gituma twama mu mafuti, turi mu ngorane, nta bintu twigera tumenya. Ni ukuvuga uyu muntu atwara urwego rw'iperereza urakwiye kumukura." Ivyo abagumyabanga barabimubwira, abajenero bakabimubwira, abanyamahanga baramaze kubimubwira. Ikintu Evariste Ndayishimiye yabwiye abantu bamwegereye, yabishuye ati: "Je nukuri nibaza ko King afise imiti." Uko nyene mwibaze, yavuze ngo buri gihe cose ngo iyo ngo nafashe ingingo ngo yo kumukura, ngo mpora nca numva ngo ikintu kiza ngo kikambwira ngo simpirahire, ngo sindamukure, ngo urumva ngo kikantera ubwoba. Aha rero nagira ndababwire, bavukanye, mwumve ako karorero. Ako n'akarorero kabasigurira ingene igihugu c'u Burundi gitwawe. Mugabo ntawuzi ivy'ukuri ko ivyo bintu, ndazi ko bemera ibintazi. Je sinzi ivy'ukuri ko ivyo bintu ahora abona ngo ikintu kiza ngo mw'ijoro ngo kikamubwira ngo ntuyirahire ngo umukure. Sinzi ko mwumva ivyo bintu. Ndagira rero ndababwire yuko Evariste Ndayishimiye si watwara. Hariho ikindi kintu muri CNDD-FDD, murabitohoza mu bibaze. Agatsiko n'agatsiko bakita club, n'akantu bise Club Nonoka. Ni ukuvuga n'agatsiko kitwa Nonoka, ni ishirahamwe riri même agréé muri ministère ya Intérieur, baranaryemeje. Ni ishirahamwe rihurikiyemwo abahoze ku rugamba muri CNDD FDD, na cane cane bari mu nzego, ni ukuvuga abasirikare bari mu gisoda, mu gipolisi, abapolisi bari mu gipolisi, mu nama kumbure nshingamateka, nk'abagwanye nka ba Révérien. Urabona Reveriyano no munsi n'umukuru w'umugambwe, mugabo yaragwanye, bamukuye mu gisoda ku ipete rya colonel. Ni ukuvuga ari muri ako gashirahamwe bita Nonoka. Mu bisanzwe abakazi, abantu bazi CNDD-FDD, baravuga yuko ingingo nyamukuru ngenderwa ko zitwaye Uburundi niyo zifatigwa. Hari igihe bafata ingingo bobo, bakaza bakabwira Evariste Ndayishimiye bati: "Kora ibi, uyu mujenerali kanaka mukure." Ako kagwi niko kagiye ca gihe cose muribuka nkuru umuhisi Nkuru Nziza yakura Adolphe mu mabanga, agakura na Bunyoni mu mabanga. Ako kagwi niko kari kagiye kumuraba, muravyibuka. Ni ukuvuga ko Nkuru Nziza ubwiwe ntavyo yari ashoboye, kandi mwumva ari umukuru w'igihugu. Ni ukuvuga ko umukuru w'igihugu uno munsi mu Burundi arafise akagwi kamutegeka. Umukuru w'igihugu mu Burundi wa Evariste Ndayishimiye ntategeka Reveriyano Ndikuriye, umukuru w'umugambi, kandi umukuru w'umugambi Reveriyano ntategeka Ndayishimiye, Ndayishimiye ntategeka Ndakugarika uyo Gervais Ndirakobuca, premier ministre. Premier ministre ntategeka Evariste Ndayishimiye, Evariste Ndayishimiye ntategeka umukuru w'igisirikare, Général Prime Niyongabo, Général Prime Niyongabo ntategeka umukuru w'igihugu Eva ntuzeye, ntategeka na n'umushikiranganje wa mbere, umushikiranganje wa mbere ntategeka uwutwara igisoda, ntatwara. Ndabashyiramo Bob, ubone ko mwarenganye vice perezida. Wewe arategekwa. Oya, ndabasaba ikintu munkundiye, ntimunsabe kuvuga ku vya vice perezida, kuko vice perezida mu Burundi murabizi na kamaramaza. Mu bisanzwe, mu ncamake, reka ndacishure: ujya mu nzego z'igihugu ntibanamuharura. Ivyo musanzwe murabizi. None muramaze kumva ngo hariho ikintu yakoze kujya dora twumva tuti Prime yategetse ko umukoroneri kanaka yari yafunzwe bamufunguye, yategetse ubutungane buramufungura. Murigera mwumva ikintu umu vice perezida w'Umurundi bajya baporona yategetse kikaba, canke yabujije kugira ntikibe? Bon, ndabibasa. Bobo Rugurika, sinzi ko muriko muranyumva. Yego, reka mudangejeje aho, mugabo. Ariko nagomba ndababaza akabazo, Bobo Rugurika, abantu bariko barabumviriza ku reka mbanze mpe mwiriwe, ngira kumbure ntitwumvikanye neza mu ntango, ubuhinga bw'ivyuma bwari bwagoranye. Ababazi nk'umumenyeshamakuru ayoboye ikinyamakuru gikomeye nka RPA, bakumva muriko muravuga ibintu vy'amajambo aremereye ku butegetsi, womenga mu gihugu nta kintu na kimwe kigenda, nta mutegetsi n'umwe ahari, mu gihe uko biri kose hari inzego. Kuki mukoresha iyo mvugo ikarishe? Abariho mwebwe mubita ngo iki? Abo bategetsi baramutswe igihugu, mwebwe mubaha icubahiro ikihe, umuntu yumvise uko muriko muravuga? Jiribe, mbega hari ikintu ngomba kukwishurako. Kumbure umfashije ukambwira uti wakoresheje amajambo canke imvugo ikarishe, kumbure niko mvuga, ariko mvuga ibintu uko bimeze. Jewe umbabarire, jewe sinzigera iyo ibara ryera, ikintu cera, sishobora kurondera ingene ndagijengajenga ngo mvuge ko harimwo akantu k'umuhondo. Iyo ikintu cirabura, sinzoza jewe kujengajenga mvuga ngo nyabuna ngo ndabonamwo akantu k'urwatsi rubisi. Jewe nkoresha imvugo yumvikana, nkavuga yuko umukuru w'igihugu ahari adategeka umushikiranganje wa mbere. Sinzi ko ayo ari amajambo akarishe. Mvuze yuko umushikiranganje wa mbere adategeka umukuru w'ibiro bikuru vya gisirikare, je navuze ico mfatirako. Mushaka ahubwo mwari kunsaba ivyemezo nayo kuvuga ahanje nta gitutsi numva natukanye. Kumbure niko kabazo nari ngiye kubabaza. Nk'umunyagihugu azokumva kino kiganiro, akumva ivyo mwavuze, yohava yiyumvira ati: "Uyu Bobo Rugurika rero ngira ntari hafi, ntazi n'ibiri mu gihugu, ntazi nuko dufise abategetsi n'inzego zatowe." Kumbure mwosigurira umunyagihugu kugira ngo yumve, mbega inzego zategerezwa gukora gute uno munsi? Ico mufatiraho kugira muvuge yuko zidakorana canke zidakora uko vyategerezwa ni ikihe? Bo aho oyi kumbure ndaza kuvyumva. Reka jiri ndakuha akarorero. Sinzi ko wibuka umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye, sivyo? Muramaze kubona kangahe aja imbere y'abantu ariko aragirisha inama, agakoma induru, rimwe akavuga yuko agomba kurira, rimwe akavuga ati: "None jewe nzobigenda gute? Mushaka abanyagihugu bantera amabuye? None jewe ndagowe, jewe ndabona jewe ngiye kwigira iruhande, ngiye kwigira hamwe n'abanyagihugu tubivune." Ivyo bintu nagenda kubaze nawe, kuko uri umumenyesha makuru, ivyo bintu uhora uvyumva canke nta na rimwe uravyumva? Kuvyumva si jewe jenyene ndavyumva kumbure, ariko hoba hari impamvu abigira. Urakoze. Vyoba bifise insiguro. Urakoze. Ariko uno munsi abanyagihugu bariko barabumva muri kino kiganiro, Bob Rugurika, barabazi nk'umumenyeshamakuru. Bumvise ko muriko muravuga, dukeneye ko mutanga ivyemezo nk'uko mwari muvuze, hanyuma mugasigurira abantu aho vyapfiriye, igituma izo nzego mubona yuko zidakora uko vyari bitegerejwe kugenda. Erega jiri, kumbure reka ngusubiriremwo, uraza kubitahura, kuko nabivuze yuko abatari bake baramaze kumusaba bati: "Kura naka, kura naka, hindura rujya rwego, biriko biraparangana ibintu mu Burundi." Hakubikora agaca avuga ngo: "Je ndashaka kubikora," mugabo agaca mu nyuma abwira abantu yiherereye, akavuga yuko ngo hariho ikintu ngo gihora kiza ngo mwijoro, ngo hatabona, ngo kikamubwira ngo ntahirahire ngo abikore. None gaji ako n'akarorero ntanze. Evariste Ndayishimiye hamwe yoba avuga ati: "Uwo muntu yambesheye," nibaza ko je nama nabivuze, naho ntari mu Burundi, ubutungane bw'iyondi burakora. Ni umuntu ashobora kurondera abavoka, akavuga ati: "Turazanye commission rogatoire, ibi bintu wavuze bitanga ivyemezo." None se akarorero ndabahaye ako n'akarorero jiribe. Reka ndaguha akandi karorero. Yaragiye mu ntara ya Kayanza, aratuka, aratuka bimwe bikomeye umuprocureur yari ahari, sivyo? Ivyo bintu nawe basinye mu vyibuka, uca uvyibuka. Aratuka umu procureur yari ahari, aravuga ati: "Mwarapfuye nabi, mutukisha Uburundi. Umuntu yafashe umwana w'umwigeme akamushurashuza ku nguvu, wewe ngo uri procureur, mu nyuma ugaca ugenda ukamufunguza, sivyo? Kubera ngo yaguhaye igiturire." Ivyo bintu nibaza kuvyibuka. None abantu ntibari bazi yuko Perezida Ndayishimiye ava muri iyo salle, uwo mu procureur yari umudamu yamaze gukurwa? Ntabwo yigeze akugwa, ntiyigeze akomakomwa. N'ubu ugenda mubaze mu Kayanza niyari haheze imyaka 2, yagumye muri ya mabanga yiwe. None wowe urashaka kumbwira ko uwo muperezida atwara igihugu? Urashaka kumbwira ko uwo muperezida by'ukuri afata ingingo? Je sinzi, kumbure sinzi ko ndiko mvuga Igishinwa utumva, ariko ndazi turaza kumvikana. Nibaza ko tuvyumva. Niyo Neva ariko aridoga ngo yatumye ko igitoro, ngo uyundi ngo akagihagarika, ngo kikaguma muri Tanzania. Désactivé. Kumbura ashobora kuba atwara uko mutavyifuza, mugabo urumva uko biri kose yitwa umukuru w'igihugu. Sinzi ko bagenzi banje bari bafise akandi kabazo imbere yuko tuza kugaruka ku kibazo nyezina catumye Henode Butari atunganya kino kiganiro. Ngira mbanze subize ijambo Rumata. Ndashobora kubaza akabazo umuntu yoba hosting iyi nama, iyi space? Ariko ngira muturindire, sinzi uko mwitwa. Ego, professeur, murashobora kumbaza. Ndashaka kubaza akabazo. Ndashaka kubaza akabazo gatoya kuko muri bande mwebwe mugira mubaze? Jeni ni kwigize. Ego, murantunga, ni kwigize mu batumire, ngira hariho. Oya, nashaka kubaza, ni motion d'ordre, ni motion d'ordre, kuko le sujet y'iyi space ni table ronde des investisseurs au Burundi en guet-apens. Alors mwaciye muja mu tubazo individuel, sinzi ko biri. Est-ce que ntimwari kureka ntuze abo mwatumiye bakabanza bakagira présentation, hanyuma mukabaza ibibazo sur base de ce que ils auront présenté, ou vous avez préféré kubaza ibibazo avant yuko bagira ico bavuze? Oya, uko biri ni nako biza kugenda nkuko mubivuze. Gusa urumva nuko Bob Rugurika igihe yari afashe ijambo hariho ivyo yariko arasigura ku kibazo Rumata yari yamubajije, ariko kumbure kugira ngo abantu bamutahure ku vyo yariko aravuga, nico gituma nari nafashe ijambo ndamuciramwo, ndamubaza utundi tubazo. Ariko uko bigiye kugenda, nico gituma nari mvuze nti subije ijambo Reynold na Rumata kugira ngo babanze babaze abandi batumire, hanyuma tugaruke mu kiganiro nyezina c'uno munsi kijanye n'iki kiganiro canke uru rubanza Leta y'u Burundi yateguye rwo kurondera aboza bazana imitahe yotuma igihugu gitera imbere. Reynold, nimba nyumva, canke Rumata? Ego, sinzi muranyumva? yuko munyumva canke twobandaniriza Gilbert, aho twari muranyumva? tugeze. Nibaza ko atabumva Gilbert, nibaza ko twobandaniza aho tugatangura ikiganiro. Ego, nimba tugomba tubandanye imbere, reka nce mpera kuri ico nyene. Bob yari afise ijambo. Bob Rugurika, nimba munyumva, reka ngaruke iwanyu, tuce tugenda ku bandi batumire, tugende no kwa Andre Nikwigize. Nimba mwumvise urubanza, mwakurikiye ivyo twagiye turasoma vyandikwa n'ibimenyeshamakuru, Perezida Ndayishimiye mu ijambo yavuze avuga yuko umwanya munini igihugu cawutaye kiriho kirarondera demokarasi, kirondera yuko haba ituze muri politike n'ivy'umutekano, ariko yuko uno munsi bazinguruye urupapuro, uno munsi bagiye mu kindi kiringo co kurondera gukomeza ivy'ubutunzi bw'igihugu. Koko ingorane za politike n'umutekano zaraheze ku buryo hatunganywa ikiganiro no mw'ijambo abantu abatumire babwirwa ivyo? Imbere yuko kumbure tuja kwa Nikwigize, mugerageze kwishura mu mwanya muto kugira ngo duhe ijambo abandi. Bob Rugurika. Bon, ndakwishura mu mwanya muto. Ni uriko nimwe muriko murabaza, niwumva ndiko ndarenza umwanya murampagarika. Kuri ivyo bibazo uvuze, reka nsubire mvuge yuko Perezida Evariste Ndayishimiye abesha, arabesha Abarundi, arabesha abanyamahanga, arabesha abo bose bariko arasaba kuzana imitahe, kubera ko politike yabo imaze imyaka 20 ni ukubesha. Kuko n'ivyo wonyene washaka ndaza kuguha ivyemezo vy'ingene abesha. Nagira rero ndakora iki gituma abesha. Ca mbere, yabwiye abitavye iyo nama y'abagwizatunga yuko ngo bataye umwanya munini mwinshi ngo mu bijanye no kubanza kugarukana ivy'umutekano no gutorera inyishu ibibazo vya politike, ngo ubu rero bagira bahindure chapitre. Biyatake cyane ku bibazo by'ubutunzi. Ni ububeshi. Kubera iki? Kubera ko ivyegeranyo vyinshi mpuzamakungu, haba ivya ONU, haba ivy'amashirahamwe mpuzamakungu, haba ivy'amashirahamwe mbere yabizobereye muri ivyo. Reka ndabaha akarorero gatoyi k'ishirahamwe rihora rigira ivyegeranyo kw'isi ryerekana ibijanye n'ubutunzi, ico bita global economy, sivyo? Mu bijanye n'igisata c'umutekano, iryo shirahamwe risanga Uburundi buri mu bihugu vya mbere 30. Ni ukuvuga ku bihugu birenga 180, Uburundi buri mu bihugu 30 bifise umutekano muke. Muri classement bagize, ukungere bakora mu gutanga amanota, bahera ku busa. Bafatiye ku busa, no kuvuga yuko umutekano bumeze neza, nta menace n'imwe ibihari, ni ukuvuga ico bita les menaces sécuritaires. Uburundi rero ku manota 10 mu bijanye n'umutekano muke bufise 7.5. Ni ukuvuga yuko buri mu mugwi w'ibihugu za Zimbabwe, za Yemen, za Congo, za Chad, za Nigeria ahari za Boko Haram, urumva? Ni ukuvuga yuko za Libani, za République Centrafricaine, sivyo? Ni ukuvuga rero yuko kuri aho amanota arerekana ko Uburundi ata mutekano uhari, ibibazo vy'umutekano biracari vyose. Ako n'akarorero ko kwerekana yuko n'ubu unyi yabeshe muri iyo nama. Alors. Murakoze cyane, Bob Rugurika. Kumbure dusangize ijambo abandi, reka nze kwa Oya, reka Andre. Ndakwishure, reka ndahejeje, reka Jiriberi wambajije ibijanye na politike n'umutekano, mpejeje na kwishura demokarasi. umutekano. Reka ndakwishura ica politike, sivyo? Ego. Muri rusangi, mu bijanye na politike y'u Burundi, sivyo, ishirahamwe Ndabumva. Ishirahamwe mpuzamakungu Freedom House rihora rigira ivyegeranyo ku mwaka ku mwaka, sivyo, vyerekana ingene ibihugu vyifashe. Basanga mu bijanye na les droits politiques, mu bijanye na politike y'igihugu, Uburundi bufise inota 1 ku 10. Ni ukuvuga bufise 4 sur 40, 4 points sur 40 ku rugero bahora baharurirako ku mwaka. Ni ukuvuga yuko mu bijanye na liberté civile hose bavuga ko atavyo, urumva? Ni ukuvuga rero ivyo rero n'ivyegeranyo, Jiribe, bisohorwa n'amashirahamwe mpuzamakungu azwi, ari reconnu n'abo bagwizatunga n'amareta. Ni ukuvuga rero nsubiye kukubwira yuko Perezida Ndayishimiye yabeshe uko yama yabesha Abarundi, uko yama yabeshe n'amakungu. Yasubiye kubesha ko yabanje kwitaho ibibazo vy'umutekano na politike, kuko dusanga muri uno mwaka wa 24, w'2024, dusanga Uburundi ata ntambwe n'imwe bwateye kandi buguma busubira inyuma. Murakoze. Urakoze cyane, Bob Rugurika. Andre Nikwigize, ngira muranyumva? Nimba muriko muranyumva, ngiye kuza kubaha ijambo. Abatazi mu by'ubutunzi, mumaze gutanga inyandiko zitari nke, twama turiko turabona muriko murandika. Uno munsi hari urubanza rukomeye rwatumweko na leta rwo gutuma ko abanyamitahe. Twumvise ivyo Maître Gustave Niyonzima yagiye asigura, turumvise uko Bob abona ivy'umutekano na politiki uko bimeze, n'imvugo z'abategetsi n'uko inzego zikora. Mbega uno munsi, ku banyagihugu bariko barakurikira kino kiganiro batazi ivy'ubutunzi, iyo leta itunganije urubanza mwene uru rusigura iki? Barutunganya ryari? Bafise intumbero iyihe? Urakoze rwose kuba kumpa ijambo, ariko jewe mu ubwa mbere nari nashatse ko iki kiganiro kiba mu Gifaransa kubera impamvu kuko hariho abatavuga Ikirundi bari bansavye ko baja kumviriza ico kiganiro. Mugabo urumva ni mwahisemwo, mwatoye ko kigirwa mu Kirundi, ntaco ndabivuga mu Kirundi. Igituma rero nashaka ko tubigira mu Gifaransa ni iki: kuko ibi biriko biraba uno munsi, n'iyi table ronde iriko iraba, si ibintu vy'uno munsi, ni ibintu vyatanguye kuva kera, kuva CNDD FDD ishika ku butegetsi. Harabaye ibintu vyinshi. Nkurunziza baramushigikira agishika ku butegetsi mu 2005. Abanyamahanga bafasha Uburundi n'abagwizatunga barafasha Uburundi cane kubera. Naho batari babazi, bari bazi CNDD FDD ko ari ntuze umuhari wica abantu benshi. Bagira bati ko baje ku butegetsi bishigikije amasezerano ya Arusha, reka tubafashe kugira baje imbere, turabe ko igihugu cokogorora, cogira amahoro, cotera imbere. Abo bafasha Uburundi barafashije cane, imfashanyo ziraduga cane. Narungikiye ntuze graphique, Renaud arashobora kubibashirirako. Mbure Pardon? Munyemereye, graphique iraza Sabwe. kuza, baraza gushyirako ico gishusho, ico gicapo Ntaco. cerekana Ntaco. ibiharuro. Ntaco. Ariko Ivyo kumbure niko nshaka abariko kubabwira ni ibi. barumviriza, mwotanga uturorero uko bagiye batanga izo mfashanyo n'igituma Ivyo nshaka kubabwira ico ni ibi. zakoze. Yego. Imfashanyo zaraje, ico zakoze ni iyindi, ni iyo bindi débat. Ariko rero habaye hamaze kuba violation des droits de l'homme muri 2015, murabizi, Nkurunziza ashatse kugira gufata mandat ya gatatu, harabaye imyigaragambyo y'Abarundi, baraja mu mabarabara, hanyuma barica aba jeunes benshi, urwaruka rwinshi, abandi barafungwa. Niho abafasha Uburundi benshi bahagarika imfashanyo, barazihagarika, izindi barazigabanya, zimwe zija muri arya mashirahamwe afasha abantu ategamiye leta, ziragabanuka. Niho rero mu 2011 Nkurunziza yagira ubwenge, agira ikintu citwa Vision 2025, avuga ati: "Mobiliser les énergies à la conquête des objectifs d'une vision commune", ati tuje hamwe duteze imbere igihugu cacu. Bagira vision, PNUD irafasha Uburundi gutegura iyo vision ya 2011, kuva 2011 gushika 2025. Abanyamahanga barongera barafasha Uburundi, baba abasanzwe bafasha Uburundi, ni ukuvuga les bailleurs classiques, canke n'abagwizatunga benshi barafasha Uburundi. Ni naho kuva mu 2014 haza basinya amasezerano na BMM International yuko gucukura ubutare bwa nickel i Musongati mu 2014, ku mafaranga menshi angana n'umuriyaridi n'inusu y'amadolari. 2015 guverinoma isinya amasezerano na Rainbow ya ivyerekeye Rainbow International, Rainbow Burundi Mining International, bagira amasezerano ku myaka 25 mu Gakara yo gucukura ivyo bita les terres rares, kandi ni terres rares nyene, ni terres zikenewe cane, kuko mu masoko mpuzamakungu ni ubutare bukenewe cane. Mu 2015 niho hôpital, iyo hôpital moderne Kira Hospital yatangura mu Burundi. Sahabo Christophe n'abo bafatikanije bayizana, n'ayandi ma contrats yabaye muri ico gihe. Hanyuma Andre imfashanyo Nikwigize, mu ntunge mbanze ndabaciremwo, kumbure abantu ntibabatahure nabi. Hari umugambi witwa Vision 2025, ni ukuvuga yari imbono ico gihe bavuga, umugambi wakogwa nk'uko mubivuze, PNUD yakoranye n'ikigo cyari mu bushikiranganji bujejwe ivy'ubutunzi, ariko mu bufatanije n'ayandi ma contrats yagiye aba hagati y'igihugu n'aba Sud-Afrique n'ibindi. Mwotandukanya kugira ngo abantu ntibahave. Igituma ndabifatanije si ikindi, igituma ndabifatanije.